школа дос жаткан болгон апаланың преспециалист алып, аға үгірін апалар правызы бар. Шешуқтасты орта жолта апаларға андығылы ойын емес. Шеткізінің алнында 300 жол, ше ол пірнелі талапаларға керек. Бұл сұрғы же Асқы Сайманы ұстық баста көстігілік тоқ сапаршы. Алынша қайығды өкіз паза жі папаларының қайы жоқ қалған палалар. Бұл күнді оларының саны 409. Олғынырны өскірерге 256 сөбірі алып алған. Пүл 9 класты шебірге 4 олған тосша, 11 класты 13. Анауларға асқысты өнетіншілік ештірілді. Анды аймақ специалистер шоқ тұтқынар, үгірінерге кіржен оңдайларыны жарытқынар. Мандық тоғазығылар 2013 жылдың сығары ештірілшелер. 9-тың салтары өріндірші. 2015 жылды пыстың болған 55 пустник. 6 қызы пыстың вустарды үгірінші. 31 пустник пыстың үгірінші средний училищеларды. И профессиональный училищеларды пыстың үгірінші 18 қызы. Шитерінің көпсі базы Ағбанда, база орындағы профессиональный училищеде үгіріншілер. Новосибирск, Томск, Қызылжар, база Кемеров, Горы Тарзар, Парғылыпсқанар, Паров. Праздының да үгіріністі қомын емес шидігілер. Хадиза, Қос Тарзар, база техникум Нарзар, жақсы аттестатығылы кірпаларға шерер. Мен үгірінші 9 класты экзаменер соның Красноярск поступайтылық шым железнодорогым техникумза помощник машинистам дары поступать было, что физика, математика, мать было герок, черт было герок. У мать профессия, и у профессии, да, именно игры нулером, и у профессии на ментованером. Үкіз паза иже папаларының хай шоқ халған палалар, үгренерге кішетселер, льготаларынан тузаланчалар. Ше иңне үйіне пілтістік жақсы аттестат боларға керек. Үгренчетселер оларға едек стипендия көрліп барған.